Кадыров Рамзанца кхоьллинчу комиссино дӀахьедина, ворхӀ шарчохь шаьш 2639 доьзал цхьаьнатохарх. Хьалхо республикан бахархоша хаам бора комиссино бертаза доьзалш цхьаьнатохарех. Никто, кроме старшего мужчины в семье, Нохчийн Ӏадат кхечу къаьмнийн Ӏадатех даим къаьсташ хилла ду. Масала, доьзалан дахарна хийра нах юкъаэрта бакъо ца хилла. Нехан доьзалан дахарна юкъаэртар Ӏадатца, шариӀатца а догӀуш дац. Кадыров Рамзанца 20 шарахь дуьйцуш долу Нохчийчохь ламазаш дендар, бакъдерг дийцича, и ламазаш дохош ду. Ма-дарра аьлча, Нохчийчохь ламасташ дохош ду, цхьана стеган ницкъ чӀагӀбеш. Традиции разрушают, укрепляя власть, власть одного человека. Доьзалш вовшахтохаран комисси кхолла тӀедиллира Кадыровс 2017-чу шарахь. Бертаза доьзалш цхьаьнатохарх белхаш дӀахьош бу Ӏедалан, муфтиятан векалша, ЗАГСан белхахоша, баккхий наха. Комиссис формалан кепара болх беш хилар, иштта доьзалшна тӀеӀаткъам бар тхан редакцина хаам бора Нохчийчуьра хьосташа. Зударий реза хуьлу маслаӀат дан, шайн берашца уьйр латто аьтто хилийта. ДӀасакъаьстачу доьзал дукха хьолахь шайн деца буьсуш бу. Нохчийчохь зударийн бакъонаш кхелехь эшна ю, дукха хьолахь кхелаш божарийн агӀо лоцу бохуш дуьйцу адвокаташа.